fea se uso i tua au. O wha mo ia ia tau mawhai. Tuongi le maea e whaasao ai. Tongi le maea, lafo le maea, ne i mamao oi. Ia tongi le maea, lafo le maea, ina ia manuia. Tongi le maea, ne i te amamao. Ne i ngoto ia e whaamamau. Whauta ua tā lingoto o ia. Sauni le vaa ma feosofia. Tuongi le maea, lafo le maea, ne i mamao ia. A tongi le maea, lafo le maea, ina ia manuia. Angoto ia e le toe mawhai. Se tonga whiti e whaaolaina ai. A le laveaina le olaga nei. E le toe maua sona lelei. Lafo le maea, lafo le maea, ne i mamao ia. A tongi i le maea, lafo le maea, ina ia manuia. Faaneeneina lou suafa e faavavau ia o vae, o lou papa ma lou olo, o lou lafiataga. Haleluia. Ia tumau ia te oe lou lava viiga nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Faafetai matou maua mai lenei vaega o le afiafi i le taitaiga ma le aao lavea i le aao faamalosi o lau afio. Matou maua fiafia i au lava faamanuiaga, iu atu le viiga ia te oe. Matou faafetai i mea uma i lau upu sa matou faalogologo o folafola, luga foi o upega tafailagi i le alu a lau savali, faafetai Tama, ia avea foi o se faamalosi ia te i matou. A ua matou o atu i ou luma i lenei vaega o le afiafi Tama, tapena ai la matou taulaga afiafi ina ia fai viiga ma fai pesega. Haleluia, ae matou valaau ma tapa lou Agaga Paia fesoasoani mai. Le faamalosi, haleluia, avea o le togi le maea, upu o le pese sa pepese ai nei, togi le maea e faaolaina ai se tagata atafea. Lona uiga o se tagata ua manua, o se tagata ua vaivai, o se tagata ua faaletonu. Haleluia, e pei ona tafea i le vai, a o le manaoga ia faasaoina. Haleluia, e ala i le toto paia o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola fesoasoani maia ona o Iesu. Amene, amene, amene. Ia, faatalofa atu i si o tatou aiga agai mai i lenei vaega o le afiafi. Haleluia, talofa, talofa, talofa Samoa. Lou atunuu pele, ia ia le Atua le viiga, tatou maua foi i lenei vaega o le afiafi. Haleluia, manuia ia Samoa nei, e le gata i lea o lo o logo lelei mea uma. Viia le Alii, viia le Atua, e manuia lava mea uma i le faatasi mai o le Tama o i le lagi. Haleluia, e tau, haleluia, tele faafitauli. Haleluia, e taumafai le tiapolo e ato mai i o tatou luga. O le tatou mea, o le tatou mea olioli lea ma le tatou mea fiafia. Aisea? Leaga foi o tatou o tagata o le manumalo, e le manumalo se mea faasalavei. Faatalofa atu Samoa Sisifo Sami, ia agalelei le Atua a o e i ai i totonu o lou maota ma lou laoa, ia po o e i le e i lou aiga foi Milomoa, ia faamanuia atu le Atua mo. O lea ou te i le mataupu e lua o le tusi a, ua ou i le mataupu e lua i le tusi a Ioane. Haleluia. O le taimi na liliu ai e Iesu le suavai e fai ma uaina. Pei o le feau lea e taumolimoli mai, a leai Iesu i se faamoemoe. Haleluia. E le vaaia ni vavega. A, a leai Iesu i se faamoemoe i so o se mea tatou te i ai. Haleluia. O a mea uma tatou te faatinoina ma tatou faapolokalameina, ia lea ua molimau mai le feau mo lenei afiafi. O le a leai Iesu e leai se mea fou, e te le vaai ni vavega. A leai Iesu i se faamoemoe, e tatou te le vaai i ni vavega. Viia le Atua. Ia o le feau lea mai i le liliuina e Iesu o le vai e fai ma uaina. Lau taumafai e talatalanoa atu i fuaiupu taitasi e manaia foi e faasoa ai le upu a le Atua po o le a foi se feau a le Atua ia te oe, fesoasoani atu le agaga o le Alii. Ua oo i le Aso Tolu, ona fai mai lea, ona fai ai lea o le tausamiga i Kana i Kalilaia. Sa i ai foi le tinā o Iesu. Viia le Alii, ia o le tausamiga lea. Aleluia, o le tausamaaga lea, e foliga o le tausamaaga o le... Sa i ai foi le tinā o Iesu, na talaina foi Iesu ma ona soo i le tausamaaga. Ua uma foi le uaina, ona fai atu ai lea o le tinā o Iesu ia te ia, ua leai sa tatou uaina. Ia e foliga mai le faalavelave e tau i ai Maria i se vaega i le aiga lea e i ai le lea e i ai le faaipoipoga, o lona uiga e foliga mai o se pito o le aiga o Maria. O tatou ia e tele aa o le tagata ia aa o le laau, a ia e tele ni i tatou vaai foi ia Maria, o lona uso Mareta, o lona aiga ia Maria, ia Maria le, ia o le tele o tagata o Salome, a Elisapeta, tele ia o aiga o le teine lea o Maria, viia le Alii. Pei la o se aiga faapena sa i ai Maria. Sa valaaulia, o le valaaulia o se mea e se le matagofie foi pe a valaaulia oe, lona uiga e i ai se mafuaaga na valaaulia ai oe ona o oe o se tagata e i ai se faa se faasinomaga e maualuga po o i ai foi sou tulaga faapitoa e tatau ona e na valaaulia ai oe, ioe, po o oe o se CEO, po o oe se principal, ia po o le a le ituaiga tagata faapea o le taitai o le matou o le supervisor po o le fomeni, ia o a tulaga manaia o faa, e faapena ona valaaulia ai o isi e valaaulia ia le tupulaga. Le manaia la lea foi e valaaulia Iesu a ma lona ausoo. Lea la ua o atu ai Iesu ma lona ausoo i le sauniga lea, faapena i tatou. Tele ina valaaulia i tatou, a o le manaoga foi a leai Iesu. Hallelujah, praise God, i se mea. Matau lea le tele o mea e amata e uma lea aiga o lea o se aiga o se faaipoipoga o atu le aiga ua fai le inuapia a. A lea sa fai le lotu a, e se a le ituaiga, e se a ituaiga fai le lotu a. Ae a, ae ua faaiu atu i le aiga. Manaia le aiga ae vaai atu ua sole la le pasi mai ai ma le pia a. Ia ua le uaina ai, ae leaga o le taimi a lea o nuu lea o le nuu o le Atua. Sa i ai le uaina e ai ai meaai, ia le pei na oo mai i taimi nei. A o le taimi nei, ua le toe fia inu se tagata i se uaina na o ni meaai e inu ai, na e manao ia ai ma tautalatala ai, haleluia, ma faavalevalea ai lona mafaufau. Na oso ai lea o ana tala e tele. Matau le tala, o tala o le uaina e, haleluia, aua e te inu, a, la e fai mai le Tusi Paia o au i latou e inu le uaina, e le popoto i latou. Pei uma le mataupu e 20 o le Tusi a Faataoto. Na e talanoa ai le Faataoto i le uaina. Ia na ona ou sue laitiiti atu lava i Faataoto, Faataoto. Ia, lea. Faataoto e 20. A o le fuaiupu muamua, o le uaina, o le faatauemu lea. O le faatauemu. O le ava, o le faapisapisaō lea. Ua ua pisa. Faatauemu e fai ai au tala i le isi tagata. Aisea ua masua ai ia au tala. Ua masua ai lau tautala. Haleluia. Ua e faia ai tala o le isi tagata. Aisea ua ese le foliga o lou mafaufau. Ua liua lou mafaufau. Ua le sagatonu e pei o le mea na i ai. A ua avatu e le tiapolo se mea e faamimita ai oe, leaga o le uiga lena o le mea lea o le uaina ma le ava malosi. O le ava o le faapisapisaō lea. Ia lea ua e faalogo a o le uaina e faatauemu, ua e faitala i le isi tagata faapea, ia o le matou o lavalava ala lou tuafafine la e lavalava mai le ula le la. O lavalava ala o le matou taavale la na ave. A vaavaai lea ua amata ona e talatalanoa faapea, aisea? Ua e inu i le uaina, ua e inu i le ava, ua pisa loa le mea. Ua tau maua mai le aiga o le faatuatua. Ua e inu i le uaina, ua pisa loa le mea. Ua e inu loa i le ava, pisa loa le mea. Fai mai o le faapisapisaō. O i latou uma o e faasese ai, faaseseina ai, e le popoto i latou. Tata faapea ata ita foi taimi o la ta te inu kama o la e taulelei ata ita e tagata. A le ua ta iloa e le popoto i latou. Ta te le poto iloa i ata mea e fai. Iloa i lota faavalevalea, iloa uma atu e tagata. Malama ae le taeao ae ta uso ta inu pia. Oka oka laka faapea ka ika oka. Oka mafaufauga o ka ika. A le vaaiga a tagata ua matuā tafe lau gao i supe o tagata e fogi i lalo. Feago atu i o le inoino i le inoino i ata mea la e fai. Viia le Alii. Ia lea ua leai se uaina. Ua uma le uaina, ua uma foi le uaina. Ona fai atu lea o tinā o Iesu ia te ia. Ua leai se tatou uaina. Ua fetalai mai Iesu ia te ia, Funa e, se a ea launa ia te au, e le i oo i lo'u ituaso. Mataulia lea ua iloa e Iesu, e Maria o lana tama o le tagata mai le Atua. So o se mea e mafai e Iesu ona faataunuu. Na o Maria e matuā mamao lana silasila, e mamao lana tilotilo, e mamao lona understanding, le knowledge o Maria na te iloa ai le tama lea o Iesu. Tele o nisi o tagata foi a pei e vaai ma tauemu ma ula i ai. A, faapea po o a nei soo e fealuai mai Iesu. Ioe. A o Maria, ua matuā mautinoa e Maria leaga o le mea na aumai le Atua ia te ia. Na faailoa mai e le Atua ia te ia, o le agelu foi na sau ma le feau e tō oe, whānau mai le tama. Aleluia. E te whaingoa ia te ia o Iesu. Malamalama. Uma foi na fai ai le tamaloa o Simeona i le falesa, ina faatoa tatalo faamanuia Iesu ua tuu le tama nei e paʻuʻu ai ma toe tutū ai tagata e toatele o Isaraelu. E le gata ina paʻuʻu ia lakou kala ma amio ma mea uma latou te feanu ma fai ia Iesu, ae toe tutū e tū ai le tagata e faamaualalo ma fo'i atu i le Alii. E tutū ai tagata e toatele ona ua e toe fo'i ma lou loto Salamo. Sa tatou e i mea leaga o le olaga nei. A ua malamalama i tatou i le pa'i mai o le Agaga Paia ma le manava mai o le Agaga Paia o le Atua Silisili Ese. Ua pupula o tatou mata, ua tatou iloa o tatou o tagata sa tatou i ai le pogisa, sa tatou oti. A o lenei ua tatou ola, sa tatou tauaso, a o lenei ua tatou fepulafi. Sa tatou i le tuugamau, a o lenei ua toe laga mai i tatou. Ua tatou tautatala ai i le talitonu ma le ma le mautinoa o Iesu Keriso o le Alii ma le Faaola. E faapena ia Maria e malamalama lelei Maria iā Iesu ma mea uma i lona soifua. Ia le Atua. Le ua alu atu Maria faatina atalii Iesu ua leai se tatou aiga. Le ua iloa e Maria e mafai e Iesu ona fai mea uma. E mafai e Iesu, aisea? O ia o le Atua, o lona itu Atua. O le upu foi a le agelu iā Maria, e tō ʻoe i le Agaga Paia. O le Agaga Paia o le peresona o le Atua. Haleluia. Viia le Alii. Ua fetalai mai Iesu ia te ia, Funa e, se a e alauna ia te au? E le i oo i lou ituaso. E ua tau atu, o au ou te le oso e, i se faatonuga a se tagata. Tusa la ua fai atu i ai. A, po o oe o lou tinā, ou te le faia se mea, haleluia, i le, i lau tala ma lau upu ou te le malo vale. A, sisi faaupu, o au ke le malo vale. Ou te le oso i le oso a popa, a, te le oso i le mo le oso o le tagata me mita foi, a le fai atu loa le kama lea, oso loa, a. A o Iesu, o ia o le Agaga Paia. Haleluia, na te vaavaai atu i le lagi, na te vaavaai i le Atua, o feau uma e, e tusa ma lona taunuu i le laueleele. Haleluia, ma le peresona ua i ai, ua whanau mai le tino, ua liu tino tagata le upu a le Atua. E faalogologo lana misiona i le Atua. E le se misiona soona alu a. E le o se misiona soona alu. O le misiona e faalogologo i le fetalai mai o le Agaga o le Atua. Ia, ia le alii fai foi po lima, ua fai ane e lona tinā i auauna. O se mea lava e fai mai ai o ia ia te outou, ia outou faia ia. Lea ua liliu atu i auauna a, tusa o tagata ia tautua po o i latou lea e serve i le tausamaaga lea. O le a se mea e fai atu ai Iesu ia te outou e fai, ia outou faatinoina. A, ia lea ua saufina, a lea ua uma na ave lona manaoga, lea ua tau mai e Iesu, ou te le, ou te le oso i le moge. Ia, upu e saili foi Iesu i le lagi, haleluia, sootai ia Tama fesoasoani mai. A, mafuaaga na tutupu ai, haleluia, mea uma. A leai Iesu i se faamoemoe, po o se fuafuaga, po o le a lava se faalavelave, leai, e leai se vavega e te vaai, te le vaai i ni vavega. E te le vaai i ni vavega. I ona o lea ua valaaulia Iesu a, atonu ua e le o faaalia mai i le polokalame po o fea na po o le a le taimi, ae ou te iloa e a'u ma lou talitonu le galuega a le Agaga Paia, na tapa ai Iesu lona Tama. Alofa mai le faamoemoe o lo'u aiga, ou te le faia e pei ona fai mai o lo'u tinā. E alu le tala lea a Iesu, ua silafia e le Atua mea uma la i le finagalo o Iesu. O lana misiona e le o se misiona e faaletagata. E le o se misiona e faaleaiga. Haleluia. Ae a, o lana misiona e mai le lagi mea uma. Ia faapena foi tatou. E aoaoina ai foi tatou ia o tatou iloa le tatou misiona ma le tatou valaauina. Everything is from God. Hallelujah. The help of Holy Spirit. O le agalelei o le Agaga Paia ma le faamalosi faamaite mai o le Agaga Paia. Ia tatou te faia ai lea mea ma lea mea. Viia le Atua. Ua uma ona fai atu ia Maria, sau Maria fai auauna mai outou. O le a se mea e finagalo i ai Iesu, e fai mai Iesu, ia na tou tagofi lea e faatino. Ua iloa lelei e Maria e faia lava e lo, e moni ua talanoa mai e le i oo i lona ituaso. E le o lona taimi lea. Ia iloa e Maria e faia e Iesu, e le faaleaga lana upu e lana tama. Viia le Alii. Ua aumai foi e le Atua, haleluia, le mana tele i luga o lana auauna po o luga o lona atalii. Haleluia, i luga o lona alo pele o Iesu Keriso. Lea ua tatou oo mai le fuaiupu e 6, sa i ai vaimaa tetele e ono e tai 20 pe tai 30 kalone, pei o le tu o le faamamaina o Iutaia. Ia, le o vaimaa ia lea e taatitia i totonu o le fale. Aleluia. Taatitia ai o taimi o polokalame faapea ia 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 mai e tau na tutū ai auā le mulumuluga, auā le taelega, auā foi io i ai uma mea nei. Ua fetalai atu Iesu ia te i latou inā faatutumu ia o vai i suavai. Ona latou faatutumuina lea ua oo lava i le lau. Sau ai luga i a po o se faataitaiga e lou faatumutumu a sau ai i lalo i i alu ae a alu ae a gata gata i o le lau le mea lea a o le ipu a o luga i i alu ae a tau i i tutumu lelei ia ia paita maa ia inā faatutumu ia i suavai ona latou faatutumuina lea ua oo i lava i lau. O fetalai atu ia ia te i latou, inā asu ane ia, inā ave i le pule o le tausamaaga, ona latou avatua lea. Na na tumu a la i ai le mana e tumu ane ua uma ona fetalai Iesu e mu o le uaina lena. Asu loa ma avatu i le pule o le tausamaaga. Te i te tatou faalogo i le fuaiupu lea. Ua tofo foi le pule i le tausamaaga i le vai, ua liuaina. A ua na le iloa le mea na mau, na maua ai. A o le auauna na asu le vai ua latou iloa. Ona valaau atu lea o le pule i le tausamaaga i le faatoa faiava. Ua fai atu ia te ia, e muamua ona aumai e tagata uma o le uaina lelei. Pe a tele foi le uaina, pe a tele foi le inu i ai o tagata, ona aumai ai lea o le uaina leaga. A ua tuua e oe le uaina lelei, ua oo mai i lenei ituaso. Viia le Alii. O le uaina lea na ave muamua, o le matuā uaina lea sa le valaau ai le pule o le tausamaaga. A lea ua toe tofo atu i le uaina la, a sole e sili atu ona malase le uaina lea. E sili atu ona matagofie o le uaina lea. Aisea? Leaga lea ua i ai le aao fai vavega o le Atua, o Iesu Keriso i luga o le uaina. O lea ua avatu i le pule a Iesu Keriso. O lea ua avatu i mea paia, ua faapaiaina, haleluia, le uaina auā le tausamaaga o lo o i ai nei. E ese le isi itu manaia, o le le vaai o se tagata ae na o tagata auauna, tagata aai e le i vaai i ai i le mea na tupu ai le vavega. Ae a, ese le manaia o lou ola auauna a. Se le manaia o le tatou ola auauna, o le a se mea e auauna e te vaai ai i vavega. Te iloa a e le auauna e te le vaai i ni vavega. Aisea, e i ai taimi faapea e te vaai atu ua leai ni pusa apa. A, ae tetee i lou vaai atu ae sole, ua sosolo mai le taavale pusa apa. A, faapena mea, ioe, te i ua e vaai atu sole, ua uma atu le. Ae a, ae vaai atu toe sau le taavale, ae sau na o le povi le mea la e sau ai, toe alu atu ai foi le CQ, a, toe alu atu ai mea. E le i vaai i ai se tagata. E le i vaai i ai se tagata mauoa, po o se tagata maualuga, po o se tagata lava o na tofia ma valaauina. Haleluia. I mea ia ua tutupu, o vavega ia ua tutupu. Lea ua faaali mai e le taitai o le tausamaaga, e le pule o le tausamaaga. O lea ua faaali mai e le tamaloa. Sole. O le mea muamua mai le uaina tuai, le uaina leaga, ae o le uaina fou, faatoa sau lea o le uaina, o le uaina leaga. Aisea? Ua onana tagata. O le a le uiga o le mea? Ua onana tagata so o se mea e tau atu ai e inu. Ae a, ese lava le faiga o le polokalame a le Atua. E muamua sau ia te oe le uaina leaga. O le ata o lou olaga sa leaga muamua. O le ata o oe sa e inu i le uaina pisipisia ma le uaina faaletonu. A, a lea ua muliae e inu, muliai e inu i le uaina faapaiaina. Mai fea? O le suafa o Iesu Keriso na faatupu ai nei mea uma. O le suafa o Iesu Keriso na momoli mai ai le feau lea. O mea uma o le soifuaga nei ma le olaga lea tatou te i ai, o le uaina tuai. E pei ona tatou vaavaai i le taimi o le Haleluia, i le taimi na manava ai Iesu i le malamalama. Sa pogisa mea uma. Sa nunumi mea uma i le amataga o le lalolagi. Fai mai sa soona nunumi ma ua gaogao i le amataga. Ae ina ua fetalai Iesu, o le ata, fai mai o le afiafi ma le taeao. E le o faapea mai le Tusi Paia o le taeao ma le afiafi, e le faapena le gaioia lea, le aumaiga o faamanuiaga a le Atua. E amata mai le taeao ae faaiu ae ua pogisa. E amata mai le Atua, amata mai Iesu ia te oe i lou olaga vaivai ma le pogisa ma le le iloa o se mea, seia faaalia lou iloa ma e malamalama lelei i le Atua fai vavega, i lou Atua. E le o oe la o se tagata e te amata mai se malamalama, a e faaiu ae ua e pogisa. O oe o le tagata e te amata mai lou olaga i le tauafiafi, o le tauafiafi o le faaletonu, o le vevesi, o le faamaualuga, o tauafiafi uma a mea ia. Mea uma leaga o le soifuaga, mulilua, faitaaga, gaoi, faamaualuga, o a mea uma lava. O le tauafiafi na o lou olaga. Amene. Ae a, lele ua manava mai i se manavaaga fou. Lele ua asu mai le uaina, ua uma atu le uaina tuai. Fai mai le tala a le tamaloa. E muaʻi aumai i le uaina lelei. Muli aena, aumai le uaina tuai. Iesu e le faapena. A leai Iesu i se mea. Haleluia. A leai le igoa lea i se mea. E leai se mea fou e te le vaai ni vavega. E te le vaai i se mea fou e te le vaai ni vavega. A lele ua tautala mai, lele ua gagana mai le pule o le tausavaaga. E aumai muamua le uaina fou, le uaina lelei, mulimuli ane ua ogaga tagata, inu lou aiga, e te le toe ona i se uaina faaletonu. E le manao le Atua e te inumia se uaina faaletonu. Ua aumai le uaina, o le uaina silisili lava lea i le vaai a tagata. Ae pei ona faailoa ia te oe, o le mea silisili i le tagata ma le tino, o le leaga lea i luma o le Atua. se mea paʻū maualalo le i silafaga a le Atua. Ae silisili le vaaiga a le tagata, ae lou maualalo i le silafaga a le Atua. O le uaina pito i sili lava lea na lelei na amata ai le tausamaaga. Aka le fiafia. Ua uma le uaina, o se uaina la la alu atu, o se uaina tuai. Ae leai so o se mea iā Iesu e te inu i le uaina fou. So o se mea e valaaulia ai oe lou matai. Haleluia, e te talia le uaina fou, e te le talia se uaina tuai. Ua te tei. E fou le uaina na avatu. Ae pei ona ou fai atu, e fou i le tino. Haleluia, ae tuai i luma o le Atua. Silisili ae maualalo i le silafaga a le Alii. Haleluia, le taimi ua i ai Keriso, o le ata o lou fanau fouina. O le ata o le fanau faalua o le tagata. Ua le o le fanau mai le tino, pei ona fai mai ai le mataupu muamua o le tusi a Ioane, a o lona fuaiupu e 13. Haleluia! E le o le tino na fanau ai, e le o le loto o le tagata, e le o le toto, a o le finagalo o le Atua, a o le agaga o le Atua. Teteʻi tagata. Haleluia. O le a le uaina na e te inu ai? O le a le uaina na e te inu ai? O le atalii a ia o le Atua, e inu a ia i le uaina fou i taimi. Haleluia. Le upu a le Atua, o le uaina, o le ata o le agaga paia na te faafoua i lau faalogo ma lau silasila ma le tatou vaavaai i lea taimi ma lea taimi, tatou te malolosi ai. Fuaiupu 10. Aleluia. Ua fai atu ia ia te ia, e muamua ona aumai e tagata uma o le uaina lelei, pe a tele foi le inu i ai o tagata, ona aumai ai lea o le uaina leaga. A ua tuu e oe le uaina lelei, ua oo mai i lenei aso. Ua tuu e oe le uaina lelei, ua oo mai i lenei aso. Hello. E leai se uaina faaletonu. Na manatu tagata o le uaina tuai la alu atu. Ae alu atu, ua sili atu lona malosi, ua sili atu lona matagofie. Hallelujah. Ua sili atu lona ganeganea ma le manao i ai o tagata. Sole, i le uaina le ua alu atu, se mea faateia o se uluai, o se uluai faaipoipoga ma se uluai tufaina lea o se uaina i ni faalavelave a tagata Iuta ia. Ua latou vaaia ai, haleluia, lea vaaiga i le i le polokalame i Kana i Kalilaia. Praise God. O Kalilaia, i totonu o Kalilaia sa faia ai le, e le o Iutaia o Kalilaia. Viia le Alii. Samoa lou atunuu, lau uō i lenei afiafi. A leai Iesu i se faapotopotoga. A le apia ai Iesu ma le mana o le Agaga Paia i se mea tatou te faia. E te le vaai i se mea fou na o mea vevesi a. Na o mea tuai a e iu a i le pisa. E iu a i le tatou vaai atu, ia ua, ua taufai tutū mai. Lale ua fālōlō ofu mai. Aisea? O le uaina tuai. A o le uaina lea e manao Iesu e tufa atu mo oe i le afiafi lenei. O le uaina fou. Na inu le uaina fou, a ua silisili le uaina lea. E le i, e le faapea se isi ituaiga sauniga. Lea e fai mai le Tusi Paia, e mulimuli mai le uaina leaga. Ua uma le taimi o le leaga. O lea ua i ai Iesu. E i ai loa Iesu o le tagata faafouina. E i ai loa le Iesu o le olaga suia lou olaga. O mea fou e te taumafa ai. O mea fou e te ofu ai. O mea fou e te fealuai ai. O mea fou e te mafaufau i ai. O mea fou e te inumia. Haleluia, e maualuga ai le viiga o le Atua Silisili Ese. Lau taulaga afiafi. na faia e Iesu lenei uluaʻi faailoga i Kana i Kalilaia, ma faaali mai lona mamalu, ona faatuatua ai lea ona soo ia te ia. Ua amata ona tupu loto sooa, teteʻi le au soo. Le isi feau manaia na na amata mai ai le feau, haleluia, o le aua e te aua e te oso i le moge, faatali le taimi o le Atua. Faatali le taimi ua finagalo ai le Alii e faatino ma auina atu le misiona e taunuu i lona taunuuga matagofie. Mulimuli ane ua maliu ifo o ia i Kapanaumi, o ia ma lona tinā, ma ona uso, ma ona soo, ae le i nonofo ai i ni aso e tele. Ua latou ae i Kapanaumi pei o aai ia e lua, pei o Siti a ia e tele o Tiperia ma le isi Siti lea o Kapanaumi, i o aai ia ia e fiafia i ai Iesu. E toatele ai foi ana uo e latalata i Tiperia ma nuu uma ia o ana uo. Lea e faaali muamua atu i ai Iesu le matautia o le talalelei a le Atua. Hallelujah. Praise God. Viia le Alii. Malamalama ma ua tilotilo le nuu i vavega. Ua vaai vavega pei o le feau o lenei afiafi. A leai Iesu i se faamoemoe. A leai Iesu i se mea tatou te faia. Afai e fai lo tatou malosi, e fai foi lo tatou poto ma lo tatou iloa. E leai lava se mea tatou te maua. Afai foi, ae a, e iu lava i le pisapisao. A o le taimi na i ai Keriso, a o le taimi o Keriso, e manao Keriso ia fou, ia suia lou olaga tuai, sui lou olaga tuai, le mea sa i ai, i le olaga suia ma le olaga fou. Haleluia. Mea sa e soifua mai o le faatuatuanai. Tiai ese. Ave ese. Soli ou vae. Ae a? Sau i le malamalama iā Keriso e te vaaia i vavega. E ia maua foi e ou lima vavega e te faatinoina ai se alaga le te lua feoai ma le Alii. Ina ua lauga ia Peteru i le aso o Pentekoso, ua tau tatala le motu o tagata valea tagata nei. Tagata faifaiva o tagata valea. Ua teteʻi le lauga, fai mai le fuaitau na i lalo ifo o le mataupu e 4, a o le fuaiupu e 13. Ae sa latou vaai o feoai tagata ia ma Iesu. Tagata ia ua talanoa ma lauga mai ni lauga uiga ese. E na o Iutaia e vaai ai se lauga uiga ese. E na o le au Farisaio, e na o osi taulaga, e na o faitaulaga, o i latou o e o faapolokalameina upu ma le Tulafono. Ae a? Se mea e teteʻi ai fa mai la latou upu. Ua vaai i latou ma le ofo. Haleluia. So faitau atu le tusi lea galuega e te silasila mai i ai. Galuega le mataupu e 4, o lona fuaiupu e 12 ma le 13. Haleluia. Vaai 13. Ua vaai latou i le lototele o Peteru ma Ioane. Vaavaai le kukū a kanaka le isi mea lea o le loto, pe a oo ina faafouina, pe a oo ina faaoaina ma faatamaoaigaina e le Agaga Paia, o le lototele. O le lototele. Foi ua e vaavaai i tagata pe o tatou tilotilo i ai i le taimi, e le fefe se isi i le oti. Ua malamalama i le oti. E le fefe ai se tagata i le oti. Ae a? Fefe agai i le Atua ne i le faia ma faataunuuina le tagata le mea ua finagalo i ai le Atua. Ua vaai latou i le lototele o Peteru ma Ioane, ma ua iloa o tagata e le i aoaoina i laua ma le valelea. Sila le mea tautala i ai tagata. A lea ua maofa i le lauga, lea ua uma atu na lauga Peteru. Ua uma na faamalolo e Peteru le pipili foi sa i le malumalu. Lea e tete'i ai ma fai nei tala e tagata. A. Maua ai loa o tagata e le i aoaoina i laua ma le valea o lea e mananao e tatau ona o i le, i le aoga a le au rapi, po o le aoga lea e aooga ai le au Farisaio, le au Satukaio, le au tusi upu, i latou ia o ositaulaga ma faitaulaga, e tatau ona o i le aoga, e tatau ona vaai i tagata ia. Ae a? O tagata mai Kalilaia na o le faifaiva. Ia, e te fai mai, Haleluia! Ma ua iloa o tagata e le i aoaoina i laua ma le valea, ua latou ofo ai. Ua latou iloa foi o i laua sa latou feoai ma Iesu. So o se taimi e te tauaveina, pe te lua le o feoai ma Iesu i le tino, ina ia vaai mai tagata o lua feoai atu. Ae so o se taimi e te tauaveina le mana o le Agaga Paia e faalauteleina ai, e faapaiaina ai, e faamamaluina ai tatou, e maofa tagata uma. E fefefe tagata uma. E matatau tagata uma. E le ona o i tatou, a o le galuega ia a le Agaga Paia, fasia ai o latou tagata. O le Agaga Paia na te na te faamatupu ai le matau ia te i latou. Tupu ai le popole ma le vevesi. Sa latou vaai na feoai ma Iesu. Taimi o Iesu i totonu o tagata ia. Taimi o feoai tagata nei ma le igoa o Iesu. Only the name of Jesus Christ and also the power from the Holy Spirit. Ua matuā tete mū faitaulaga. Na le pau lava le mea, ua matuā sesē atoa mafaufau o faitaulaga taupule mai lea le fasioki, taupule mai lea le kaukau. O a ituaiga oti la e mafaufau, na o le oti, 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 auā o le latou taunuuga lea o le, o le oti e faavavau. Ae a lou olaga pe a i ai Keriso i totonu ia te oe? Pe afai e mafuta oe ma Keriso, pe a i ai Iesu i so o se faamoemoe e te tauaveina, pe a i ai Keriso i so o se mataupu e folafola, o le lagi ma le ola e faavavau lona taunuuga. Aisea? Leaga e le o oe, e le o a'u, e le o Peteru, e le o Ioane, a o le faatonutonu folau ma le mataalia ma le faamaite o le Agaga Paia i mea silisili ma le matagofie ma le lelei, ina ia ave le viiga i le Atua. Ia faamanuina le suafa o Ieova le Atua e faavavau. Ale ai Iesu i se faamoemoe ma so o se mea tatou te faia. Tatou te le tagofia, tatou te le vaai i ni vavega. Faamanuia le Atua ia te oe i lenei afiafi. Tama, faamanuia lou aiga mafuta i lenei afiafi. Manava atu au faamanuiaga faafouina o matou olaga, vaavaai atu ia te oe, o oe o le tapasā o le soifua ma o matou ola. O oe o le meaai sili o le areto ma le uaina e aai ai lou aiga le Alii. Ia foi ia te oe le viiga, matou tatalo, tupu pea le areto ma le uaina. Haleluia i o matou loto, ina ia i ai pea au faamanuiaga le mavae. Tatou ma lau afio i lenei afiafi ma faiga malologa a ou tagata, ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Faamanuia le Atua Samoa lou atunuu i lau faafofogaaga. Tafe atu manuia o le Atua o lau auauna e tautua mo oe ma Samoa i le agaga faamaualalo ona o Iesu. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.